Деррига хилда шун. Баьлар кхы хӀанз чакхбаьккха, ипет биза. Дукха хӀама техай унах. СигӀа кхоачалуш хӀама яц, бакъдар аьлча. Тахан-м хоза погода. Тахан саг тилла вала йиш йолаш ва. Гира аз сай котамаш къаьстта чакхбаьккхаб. Унах чичи, хьажкӀаи, мукхи бола. Так, сулнер тоъаргба хӀанз. Котамаш ерста, кӀезига мукх бола. Мукх ца дохча дӀатехаб аз цигара. ГӀеллургйолаш чура мухь йош ю мукхас. Джаларх яхьан ма ецаре, дош даь дарер экономи даьр хул из. Эхьар ахьа ецаш хилча дукха дех. Цу сахьте чакхбоал. А ер хьай хиларах чӀоагӀа атта я-кх ер, хьай настроени йолча хана, чам болча хана хьаараваьнна. Чакхбаьккха сиха чуваха мара ца везаш. Иштта хӀамаш да-кх укхаза тахан. Ух, вай, тахан бакъдар аьлча, духхьал хьежа мел хезий, мозе дийна денад. Доккхий мозе дийна денад, вешта мозе дийна денад. Сона бакъдар аьлча, тахан цецъяьккхай агӀар. Иштта хӀама да-кх, массане аьттув хилда, могаш-маьрша дахалда.